Caesar tangwi chwla khlai? Tripura o aswk da bwrwi doctor ni biyal wngkha? Norok je kaijaknairok, salsa norok bo bwrwi bwsani bupha hai khe ba chwla bwsani bupha wngnai. Norok kaham khe khunju khulogwi khnadi. Nini bihik sak kengnani hai khe ba delivery wngna thangtani Caesar khlai rw. Abo bo chwla doctor bai se khlai rw. Muitu narwkdi, nini bihikni manwino nwng bwsaino karwi tei kebo nainani odhikar kwrwi. O lachimung saboni? O lachimung wngkha nini, pura jatini. Phaidi pal khe jotono o niyomno swlai laianw. Phaidi pal khe jotono o raidano swlai lai siwanw. Buini deso bihik sak kengphuru hai khe ba delivery wngphuru bwsaino gana achugwi tonmani nugo. Phiya bwsai gana tongkhe bihik bo teibo bwkha phan mano, sago phan mano. Bwrwi rok baksa baksa sak kengphuru hai khe ba delivery wngphuru thwi thango, langma chawi thango. Phiyaba kwpal kaham bwsai gana tongkhe thwina swkang bwsaini mwkhang le nugo. Phiya chini Tripura o le nugo, bihik delivery wngphuru hai khe ba sak kengphuru bwsaino gana tonna le tos tongradi, hospital gana son se ma tongya. Baksa baksa doctor rok lachi phu, problem wng phu bwsai gana tongkhe. Ang uansugo, bwsai bihik delivery wngphuru hai khe ba Caesar khlai phuru gana tongkhe bihikni je kosto, tekto, ruwaimung rokno mokol baithang nukkhe bwsai, bwsaini uansukmung swlaijagano hwnwi. Bwsai bihikno jephuru phano kosto tekto rwglak, bihikno satok pitok khlaiglak, bihikni bagwi hamjakmung phaiano hwnwi. Ang saimano, Tripura o jephuru phano o niyomrok, o raidarok swlaijaglak hwnwi. Abono chwng borok munsu se hojak tongna nangnai, hojak wngna nangnai. Tei norok nini bihikno khoroksa kaham bwrwi doctor bai Caesar khlai rwdi. Hambai.